Ha upéicha ñame'ẽma penendive ñe'ẽngatu péina ñahendu jave ñande música paraguaya ha a partir de ahora entramos parte de cachaca. Mba'etekópa enterovetéva ohecha por vía Facebook de Ulises Arce, a través de Instagram como Ulises Arce, en YouTube como Asaje Rory Purahéi, katu ore seguir. Saludos a todos los que están viendo el estado de WhatsApp. Mba'etekópa Gaby, eh? Aime porãiterei Uli, seguro vy'águi aja Uli. Sí, a la audiencia guay ñanendu a través de la radio 90.3, la voz de la Blanca Paloma, mba'etekópa enterovetévape hína, eh? Ha oúma ko'ápe oraha Tomás Torraca. Torraca. Oúma oraha la ipendái. Otándema oúpe otro karai mba'éicha Javier Jiménez. Jiménez. Jaha'arõ chupe ko'ápe hína. Jaha'arõ chupe. Ag̃aite sobre og̃uahẽtama hína. Saludos a todos los que están escuchando por la 90.3 de lunes a viernes de 12 a 14 horas. Polka y cachaco mi ijaguelorea, socio. Increíble. Ha'émo nde aja, Eri. Jakuaápe Uli. Ko'ápe ore rovy'asyry aja Uli. Sí, ko'ápe ñande javy'asyry ñandu ñane música paraguaya ha a la vez cachaco ñamokyre'ỹ ñamosakudi enterovetévape oime aína ni ñande kaiguéti, eh. Porque ápe pehendu asaje rory purahéi japevy'apáma oĩ, eh. Sí, ápe ñambojeroky chupekuéra ñamokyre'ỹ okosinahápe hína ñambojeroky chupe ja'e. Jakuaápe Uli. Algunos terehehápe hína ni oitypa la ika'aku'ikuéma hína ni okaruhápe oitypa la hembi'u ja'e. Es que kuaa ñamoñepyrũramóta hína ñambojeroky chupe. Muchísimas gracias a todos los auspiciantes mediante ha'ekuéra ore ko'ápe mediante el director de el 90.3 a Luis María, hermano Luis María, muchísimas gracias a vos por darnos este 2 horas de espacio también. Muchísimas gracias a toda la audiencia que nos dieron permiso de entrar ahí en sus hogares, ¿verdad? Sí. Y muchísimas gracias a todos. Arrancamos con una música cachaca. Ñamoñepyrũ padre. Sí. Porque usted ya el lunes, lunes de tetía, el lunes de ajá, seguro no me llegamos, me voy a después de del domingo, Día del Padre. Mba'e opa por ahí para el Día del Padre, ¿ya vale? Seguro ovy'asyry aguerape, ya vale. Sí, ovy'asyry. Sí, gracias a Dios ni nada, padre, pero ya pronto, ¿eh? Pero todavía no sé, ¿eh? También hacer felicitar Día del Padre ya, ¿eh? Sí, padre, disculpen. Bueno, pero más adelante, hablando todavía, ¿eh?